Чӑваш Енӗн сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм Мускав хулинче. Географи обществи ятарласа чӑвашсене фестивале хутшӑнма чӗнсе янӑ. Канаш районӗн фольклор ансамблӗ Мускава кайма тивӗҫнӗ. Ҫапла вӗсем хӑйсемпе паллаштарма шут тытнӑ. Канашский край, ты всех похвал и почестей достоин. Здесь солнце словно пышный каравай, Тут воздух будто на меду настоен. Живет тут удивительный народ, способный веселиться и трудиться, который очень нежно бережет жемчужины преданий и традиций. Канашский край, сыны твои поэты, ты строфами стихов живи, дыши. Канашский край, места твои воспеты с любовью в сердце, сеспелем меши. Тахҫан ӗлӗк-авал Ҫавал юханшыв пӗвӗсенче шурлӑх пулнӑ тет. Ҫав шурлӑх хӗррипе хӑрушлӑх ӳснӗ тет. Хӑрушлӑх ҫумӗнче сӑрт хыҫӗнелле чӑваш ялӗ пурӑннӑ тет. Ҫил-тӑвӑл тухсан хӑмӑш кашлама пуҫланӑ тет. Хӑмӑш кашланине итлесе яшсемпе ватӑсем юрӑ-кӗвӗсем юрланӑ тет. Хӑйсен пин-пин юрри-ташшисене пирӗн еннелле янӑ тет. Илсе хурама купӑсна хурӑнташӑм, Ялӗпе янратмалӑх ӑна тӑсса яр. Ҫепӗҫ кӗвӗ те ташӑ ялан пултӑр ӑшӑ. Юрлар, ташлар туссем, Махабин юрлас мар. Канаш районӗ юрри-ташшипе пуян. Кашни кӗвӗ кӑмӑллакансене тупрӗ. Велика Россия наша, и талантлив наш народ, о певцах и о танцорах на весь мир молва идет. Юрла, чӑваш, ӑш-пиллӗн киленсе, тӗнче сана хӑйӑрлӑхне пиллетӗр. Ҫунатлӑ юрӑ вӗҫтӗр ҫӗкленсе, чӑваш юрри янра, ҫӗршыв итлетӗр. Ыркун туссем, тантӑшсем, тӑвансем, уяв саламӗ сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем! Сирӗн умӑрта Чӑваш Республикинчен, Канаш районӗнчен килсе ҫитнӗ Канаш ен фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Илемлӗх ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Стеклов. Добрый день, дорогие москвичи и гости столицы! Вас приветствует Чувашская Республика! Перед вами фольклорный ансамбль «Канаш-Ень» Канашского района. Галина Великжанина Ҫӗрпӳ районӗнчен, Мускавра нумай ҫул хушши ӗҫлет. Канаш чӑвашӗсене курма ятарласа килнӗ. Чӑваш Енне эп ҫитме тӑрӑшатӑп часто-часто. Эпир хамӑр та халь ҫакӑнта сире курас тесе, эсир кунта килнине пӗлсе, ҫакӑнта килме шутларӑм, сирӗнпе курса калаҫас тесе. Чӑваш халӑхӗ вӑл сумлӑ халӑх. Ытарайми чаплӑ ҫынсем унта пурӑнаҫҫӗ. Унта пултарулӑх енчен питӗ маттур халӑхсем. Ҫавӑнпа калас килет ман хамӑр ҫинчен те пӗр виҫ сӑмахпала. Эпир те Тренкасси сельсовет ҫумӗнче пурӑннӑ май 30 ҫул ытла ансамбльте хутшӑнатӑп. Унта солистка пулса юрлатӑп. Пирӗн кӑҫалхи ҫул 30 ҫул пулчӗ. Ну, эпир тоже таҫта та ҫитнӗ. Пирӗн Хӗлхем ансамбль вокалпа эстрада ансамбль Хӗлхем теҫҫӗ пире. Унта эпир ҫак, ҫак, ҫак хӗлхемпеле, ҫак хӗрсемпеле хамӑрӑн коллективпала Новосибирский хулинче пулса килнӗ виҫ ҫул каялла Заволокина «Играй гармон» передачинче. Питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ пире. Чӑваш тумӗсене кӑтартса килтӗмӗр. Чӑваш ҫӗрне ҫӳле ҫӗклерӗмӗр. Ҫапла пулин те кӑҫалхи ҫул пирӗн пата килчӗҫ Анастасийӑпе ун шӑллӗ Цивильски районне хӑйсен пултарулӑхӗпеле Заволокинсем килчӗҫ. Пирӗн чӑваш ҫӗршывне татах та ҫӳле ҫӗклеме май пулчӗ. Апла пулин те пирӗн чӑвашсем хуть ӑҫта пулсассӑн та маттур пулмалла, дружно пурӑнмалла, хамӑра ҫӳлти шайра тытмалла, халӑха савӑнтарма пӗлмелле. Тавтапуҫ ҫакӑн пек мана калаҫтарса сирӗнпе кӑмӑллӑн калаҫнӑшӑн. Питӗ аван. Сире те тавтапуҫ. Хамӑн халӑха, чӑвашсене юратнӑшӑн, хисепленӗшӗн, ҫӳле ҫӗклеме пулӑшнӑшӑн. Тавтапуҫ. Ансамбль фестивале пысӑк ушкӑнпа кайнӑ. Юррисене тӗплӗн уйӑрса илнӗ. Пурте вӗсем чӑвашӑн сӑн-сӑпачӗпе туйӑмне кӑтартаҫҫӗ. Курса ларакансем вырӑсла маттур тесе кӑшкӑрни чӗлхене ӑнланмасан та кӗввипе юрласа панӑ майӗ кӑмӑла кайнине пӗлтерет. Канашсем чӑваш ятне тепӗр хут ҫӳле ҫӗклерӗҫ, пысӑк шайра концерт ирттерчӗҫ. Олеся Григорьева, Антонина Тямина, Павел Шевченко, Павел Павлов Чӑваш Енӗн сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм валли Мускав хулинчен.